Ас хьан Делаца дуй бо хьуна, я Мухьаммад, لا يؤمنون, цара ийман дуьллур дац хьуна цхьаммо а, حتى يحكموك فيما شجر بينهم, шайна юкъе цхьа хӀума доьжча, ца кхетам баьллачу хенахь, шайна хьукам дан, хьо дийна волчунна хьоьга цара хьукам даллалца, хьо веллачул тӀаьхьа, хьан суннатца цара хьукам даллалца, цара ийман дуьллур дац хьуна. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Цул тӀаьхьа, хьукам динчул тӀаьхьа, церан даг чохь цхьа а сингаттам боцуш, церан дегнаш хиллалц. Хьо хьукам дайча кхачам бац, а хьукам динчул тӀаьхьа даг чохь уьш реза хила безаш бу кхоччохь дина хьукам. Даг чохь церан реза боцуш, церан сингаттам хила безаш бац ахь дина долу хьукмана, уьш кхоччуш бусалба хилийта. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Кхоччуш цара шариӀатанца уьш муьтӀахь хиллалц, Аллахьана, цуьнан элчана, цуьнан динана уьш муьтӀахь хиллалц, церан ийман кхоччуш хир дац. Цундела хӀара аят чӀогӀа терго езаш аят ду. Вай кхоччуш ийман диллина ду, тхо бусалба ду баьхча тоьуш дац. Вай бусалба далахьа, вай Аллахь хьукман бен вай реза хила ца деза, пайхамар хьукман бен вай реза хила ца деза, Дала пайхамар бохург хьалха хила деза вайн, вай дегӀан лаамаш тӀехь теттина хила беза вай. Дала пайхамар бохий, дан дезаш дуй, цу тӀехь чекхвала везаш ву хьо. Дала пайхамар боху, хьайн хьукам йинчул тӀаьхьа, кхел йинчул тӀаьхьа, даг чохь реза хила везаш ву хьо. Хьо даг чохь цунна реза вацахьа, хьо кхоччуш бусалба вац. Муха а долу суннат далахь, кхидолу далахь, Ӏамал ялахь, пайхамарс оле, муьлхха Ӏамал, пайхамарс деана долу суннат далахьа, хьо даг царна хьуна деза дезаш ду иза. Кхоччуш вай муьтӀахь хила дезаш ду Аллахьана, цуьнан элчана. ومن يطع الله ورسوله, ша муьтӀахь хилларг Аллахьана, цуьнан элчана, Дала пайхамар бохург деш, шарӀан царна Ӏамал еш болу нах. فأولئك مع, уьш муха хир бу аьлча, فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. Уьш хьаьнца хир бу аьлча, Аллахь шайн ниӀмат делла болчаьрца хир бу уьш. Шайн ниӀмат делла, Аллахь шайн къинхетам бина, къиношна гечдар дина, ялсамани чу бигинчаьрца хир бу уьш. من النبيين, пайхамаршца, والصديقين, бакълуьйш болу нах. Дин тӀехьа, динехьа бакълуьйш, хӀора пайхамар веанчу хенахь пайхамар бакъвеш, цо дин дерг, цо деана долу, Аллахьера деана долу дин къобалдеш, бакъдина, бакълера тӀехь кхоччуш хила болу нах бац, цаьрца хир ма бара уьш, والشهداء, иштта Делан новкъа дӀакхелхина болу шахӀидашца ялсамани чохь, والصالحين, иштта дика Ӏамал еш хила болу нах, шайн тӀехула а, чухула а цӀена хила болу нах, тӀаккха тӀехула а, чухула а цӀена хилча, хьан Ӏамал шайн дика хуьлу хьан. Иштта и дикачу нахаца хир бара уьш, وحسن أولئك رفيقا, баккъалла а ма дика доттагӀий бу-кх уьш ялсамани чохь хьоьца хир болу. ذلك الفضل من الله. И Дала и дика а царна. Ахь Дала ша бохург дича хьуна ялсамани чохь хьо уккхул болу пайхамарш, шахӀидаш царна ялсамани чохь хуьлуьйтуш хьуна къиношна гечдар, хьуна дуккха ял ялар ялсамани чу вахийта. Иза ذلك الفضل من الله. Дала шен къинхетам бина хьуна луш деш долу хьо дика ду хьуна иза боху цо. Вай Ӏамалш кхачаме яцар бохург ду и ялсамани яккха. وكفى بالله عليما, кхачаме ву-кх Аллахь массо а хууш волу. Хьайн вай массо а хьал девза цунна. Вайх лаьцна ша дерг хаьа цунна. ХӀоранна йохуш йолу Ӏамал йо цо. Шен къинхетамера Ӏамал сов, ял сов яккха езаш верг хаьа цунна, и дагара лелаш воцург хаьа цунна.